Shalom dan selamat tengah hari. Selamat bertemu kembali pada hari ini, hari ke-34 dalam ibadah 40 hari doa dan puasa kita. Sesungguhnya anugerah Tuhan telah mengumpulkan kita semua pada hari ini dalam ruangan ini. Mari jemaat Tuhan, bersama-sama kita memuji dan memuliakan Tuhan kita. Dialah Tuhan kita yang benar, dahulu, sekarang dan selama-lamanya. Janjinya tidak pernah berubah. Haleluya, bersama-sama muliakan Tuhan kita. Tuhanlah gunung batu kita dan kota benteng kita. Kau gunung batuku dan kau kota bentengku, tak akan ku ragu. Kau menjamin hidupku, kau keselamatanku, dan kau yang membelaku, tak akan ku takut. Kuasamu di dalamku, walau badai menerpa di dalam hidupku ini. Namun tanganmu Tuhan mengangkatku tinggi. Kau Tuhan yang benar, tak pernah tinggalkan. Dahulu, sekarang, selamanya, janjimu tak berubah. Kau Alfa dan Omega, awal dan akhir. Semesta alam memuja Engkau Tuhan yang benar. Bersama-sama. Kau gunung batuku dan kau kota bentengku, tak akan ku ragu. Kau menjamin hidupku, kau keselamatanku, dan kau yang membelaku, tak akan ku takut. Kuasamu di dalamku, walau badai menerpa di dalam hidupku ini. Namun tanganmu Tuhan mengangkatku tinggi. Kau Tuhan yang benar, tak pernah tinggalkan. Dahulu, sekarang, selamanya, janjimu tak berubah. Kau Alfa dan Omega, awal dan akhir. Semesta alam memuja Engkau Tuhan yang benar. Hati kami mau terus menyatakan kepercayaan kami kepada Engkau. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur, sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur, sebab cintamu padaku takkan pernah berubah.
hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ku mau selalu bersyukur, sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Haleluya. Shalom sekali lagi bagi kita semua. Renungan firman Tuhan pada hari ke-34 dalam ibadah 40 hari doa dan puasa kita bertajuk Janji Tuhan yang tidak berubah. Mari bersama kita membaca petikan firman Tuhan dalam kitab 2 Raja-Raja pasal 25 ayat 1 hingga 7 dan disambung pada ayat 18 hingga 21. Ayat yang pertama, Raja Zedekia memberontak terhadap Raja Nebukadnezar dari Babilonia. Oleh itu, Raja Nebukadnezar menyerang Yerusalem dengan segenap tentera baginda pada hari ke-10, bulan ke-10, tahun ke-9 pemerintahan Raja Zedekia. Mereka berkemah di luar Yerusalem dan membina tembok untuk mengepung kota itu. Mereka terus mengepungnya sehingga tahun ke-11 pemerintahan Raja Zedekia. Pada hari yang ke-9, bulan ke-4 tahun itu, apabila kelaparan di kota itu begitu dahsyat, sehingga penduduk Yerusalem tidak mempunyai makanan lagi, tembok kota ditembusi musuh. Walaupun kota itu dikepung orang Babilonia, semua tentera Yehuda berjaya keluar dari kota itu. Mereka melarikan diri pada malam hari dan mengambil jalan melalui taman istana dan pintu gerbang di antara dua tembok itu. Mereka lari menuju lembah Yordan. Tetapi tentera Babilonia mengejar Raja Zedekia dan menangkap baginda di dataran dekat Yeriko. Pada masa itu, segenap tentera Raja Zedekia meninggalkan baginda. Raja Zedekia dibawa kepada Raja Nebukadnezar yang ketika itu berada di Riblah. Di sana, Raja Nebukadnezar menjatuhkan hukuman kepada Raja Zedekia. Putra-putra Zedekia dibunuh di depan mata baginda. Selepas itu mata baginda dicungkil. Kemudian Raja Zedekia dirantai lalu dibawa ke Babel. Ayat ke-18. Selain itu, Nebuzaradan, yaitu panglima tentera, menangkap Imam Agung seraya dan penolongnya, yaitu Imam Sefanya, dan juga 3 orang pegawai tinggi rumah Tuhan. Dari kota itu, Nebuzaradan menangkap seorang panglima tentera, 5 orang penasihat pribadi raja yang masih di kota itu, pembantu panglima yang mengurus pentadbiran tentera, dan 60 orang pembesar lain. Nebuzaradan membawa mereka kepada Raja Babilonia yang ketika itu berada di Riblah, di wilayah Hamat. Di sana mereka diseksa dan kemudian dihukum mati. Demikianlah penduduk Yehuda ditawan dari tanah mereka lalu dibuang negeri. Jemaat yang dikasihi, orang-orang Israel dan Yehuda menjadi tawanan di negeri asing karena mereka terus-menerus melakukan pemberontakan. Hal ini membuktikan bahwa kemurkaan Tuhan dan penghakiman yang menimpa ke atas mereka adalah wajar sepenuhnya. Namun begitu, Tuhan menasihati umatnya, orang Israel dan Yehuda, untuk mengakui dosa-dosa mereka dan bertaubat. Dia berjanji bahwa apabila mereka merendahkan diri dan mahu mengakui segala dosa yang dilakukan, Tuhan akan membawa mereka kembali ke tanah air mereka daripada terus berada dalam pembuangan. Benar, Tuhan telah menepati janjinya dengan setia kepada keluarga Daud, dan Dia menegaskan kepada mereka bahwa kerajaan Daud akan menjadi kerajaan kekal bagi umat pilihannya. Tuhan murah hati kepada keturunan Daud karena kasih-Nya kepada Daud.
Meskipun beberapa orang anak Daud jahat dan dihukum karena pelanggaran mereka terhadap perjanjian Tuhan, Tuhan tidak akan mencabut pemerintahan beraja dari keluarga Daud. Ada masa penting yang dicatat dalam kitab 2 Raja-Raja, yaitu mengenai Yoyakin, raja terakhir Yehuda. Meskipun Yoyakin dipenjarakan oleh orang Babel dan kemudiannya dibebaskan, dia menerima bantuan khusus sepanjang pembuangannya di Babel. Ini menandakan harapan bahwa Tuhan tidak berputus asa terhadap keluarga Daud. Janji Tuhan untuk kebangkitan semula takhta Daud akhirnya digenapi di dalam Kristus. Kristus adalah keturunan Daud dan pewaris sah takhta karena dia telah memenuhi semua persyaratan yang ditetapkan oleh Tuhan sebagai keturunan Daud. Setelah kebangkitannya, Kristus bertakhta di syurga. Dia memimpin umatnya menuju berkat dan kemenangan. Dia akan memerintah sampai semua musuhnya dikalahkan. Tuhan Yesus Kristus adalah Raja kekal yang memerintah selama-lamanya. Dia akan memenuhi kehendak Tuhan dan janji-janjinya yang kekal dan tidak berubah pada akhirnya. Haleluya! Mari bersama-sama kita memuliakan Tuhan kita. Jemaat yang dikasihi, sekarang kita masuk dalam ruangan doa syafaat. Mari kita berdoa bersama-sama untuk beberapa perkara ini. Yang pertama, kita berdoa agar Tuhan setia menepati semua janjinya. Kita akan bersyukur atas kasih-Nya yang tiada berkesudahan yang dicurahkan ke atas kita tanpa syarat, karena dengan iman kita terus dilindungi oleh kuasa-Nya di dalam Kristus Yesus sampai datangnya keselamatan yang sudah siap untuk dinyatakan pada kali yang terakhir. Mari kita berdoa bersama-sama. Allah Bapa kami di syurga, yang kami muliakan di dalam seluruh hidup kami bersyukur sepanjang hidup kami karena kami memiliki Allah yang sangat murah hati dan tidak pernah berubah di dalam hidup kami. Bapa, kami mengakui bahwa seringkali hidup kami seperti orang Israel dan Yehuda, di mana kami sering melakukan dan menunjukkan pemberontakan terhadap-Mu dalam hidup kami. Ampunilah kami, ya Bapa. Kami berdoa agar seluruh hidup kami tetap memandang kepada-Mu dan mempercayai-Mu bahwa Engkaulah Tuhan yang selama-lamanya setia menepati semua janji-Mu dalam hidup kami. Kami bersyukur, ya Bapa, atas kasih-Mu yang tidak pernah habis Engkau curahkan di dalam hidup kami tanpa memandang siapa kami dan apapun yang kami ada. Kami percaya dengan iman kami bersatu mengisytiharkan kuasa-Mu, kasih-Mu akan terus melingkupi, melindungi diri kami, keluarga kami, masyarakat kami, daerah beluran kami, negeri Sabah kami, dan juga negara kami Malaysia di dalam Kristus Yesus sampai datangnya keselamatan yang sudah siap untuk dinyatakan pada kali yang terakhir. Haleluya! Terpujilah Engkau ya Tuhan, dalam nama Yesus. Amin. Untuk bahan doa yang kedua, mari bersama-sama kita berdoa agar parti-parti politik menunaikan janji dalam apapun janji yang mereka buat di depan umum dalam propaganda pilihan raya, supaya mereka tidak hanya akan pandai bermain dengan kata-kata, tetapi juga dengan rajin menyusun rancangan dalam pembangunan negara. Mari kita berdoa. Tuhan, kami menyerahkan setiap parti politik yang ada di negara kami, khususnya dalam janji-janji pembangunan yang telah mereka nyatakan di depan umum. Kami memohon agar Engkau memberikan hikmat kebijaksanaan kepada setiap pemimpin yang ada dalam setiap parti politik pada ketika mereka sedang merangka dan menyusun rancangan pembangunan negara. Kiranya pimpinan Tuhan beserta dan hadir dalam setiap kali mereka mahu memikirkan dan berbincang tentang pembangunan negara. Kami juga berdoa memohon kesatuan daripada-Mu menyatukan hati pemimpin-pemimpin kami walaupun mereka berada dalam parti yang berbeza. Tuhan, kiranya Engkau memakai pemimpin-pemimpin ini menjadi berkat bagi negara kami Malaysia, dalam nama Yesus. Amin. Ketiga, kita berdoa untuk komuniti kecil Tonga yang tinggal di sempadan antara Thailand dan Malaysia.
agar mereka dapat mengejar kemajuan di bandar dengan bantuan pertubuhan bukan kerajaan serta orang Kristen yang melayani di kalangan mereka. Mari kita berdoa. Bapa kami di syurga, kami mau berdoa untuk komuniti kecil Tongga yang tinggal di sempadan antara Thailand dan Malaysia. Tuhan, mampukanlah komuniti ini meningkatkan taraf hidup mereka. Kami berdoa agar dengan pertolongan-Mu mereka dapat mengejar kemajuan dalam semua aspek kehidupan. Kami terus berdoa agar lebih banyak lagi pertubuhan bukan kerajaan yang terdorong untuk terus memberikan bantuan kepada komuniti ini. Kami berdoa agar melalui dorongan dan bantuan yang diberikan berupaya membangkitkan semangat komuniti ini untuk terus memajukan diri. Kami bersyukur kepadamu Tuhan untuk misi-misi penginjilan yang telah sampai kepada komuniti ini. Kami terus berdoa menyerahkan setiap misi dan pelayanan yang dijalankan ke atas komuniti ini agar terus berhasil di dalam Engkau. Kiranya jamahan-Mu akan membuka hati setiap mereka untuk menerima Engkau Tuhan sebagai Tuhan dan penyelamat di dalam hidup mereka. Berkatilah komuniti ini ya Tuhan. Dalam nama Yesus, amin. Seterusnya yang keempat, kita berdoa untuk keadaan pandemik COVID-19 yang sedang melanda negara, pematuhan dalam SOP, kesembuhan ke atas mereka yang dijangkiti, dan program vaksinasi kebangsaan. Mari bersama-sama kita berdoa. Bapa, kami mau terus berdoa dan bersandar kepadamu dalam keadaan masa kini yang dihadapi oleh negara kami. Kami berdoa setiap rakyat dalam negara ini tidak berputus asa, bahkan terus bersemangat untuk bekerja sama mematuhi SOP yang telah diarahkan bagi membendung penularan COVID-19 ini. Kami memohon belas kasihan-Mu ya Tuhan. Lawatilah, jamalah mereka yang disahkan positif akan penyakit ini. Kiranya kesembuhan terjadi ke atas mereka. Kami juga berdoa untuk mereka yang berada dalam kuarantin. Berikanlah damai dalam hati mereka dan semangat untuk sembuh daripada penyakit ini ya Tuhan. Kami bersyukur untuk penyertaan-Mu dalam program vaksinasi kebangsaan yang sedang dijalankan di seluruh negara. Terima kasih Tuhan, kerana campur tangan-Mu, negara kami tidak lama lagi akan dapat mencapai imuniti kelompok. Kami terus berdoa agar program ini berjalan dengan lancar dan baik. Semoga setiap rakyat, bahkan juga pekerja-pekerja asing yang bekerja di negara kami dapat menerima vaksin lengkap. Kami berdoa memohon kesatuan-Mu, memohon kekuatan dan perlindungan-Mu beserta dengan seluruh petugas-petugas barisan hadapan. Semoga mereka dapat terus bersemangat semasa menjalankan tugas. Tuhan, kami bersatu menyerahkan doa-doa ini hanya dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Untuk yang kelima, marilah kita berdoa untuk keadaan bencana alam, yaitu banjir yang melanda di beberapa tempat di seluruh negara seperti di negeri Kedah, daerah Beaufort dan Membakut Sabah, serta tempat-tempat yang lain. Mari bersama-sama kita berdoa. Bapa kami di syurga, di tengah-tengah cabaran yang melanda disebabkan oleh COVID-19, kami juga mau berdoa untuk keadaan di beberapa tempat dalam negara kami yang dilanda banjir, seperti negeri Kedah, daerah Beaufort dan Membakut Sabah, dan tempat-tempat yang lain. Kami berdoa untuk mereka yang terjejas disebabkan oleh banjir yang melanda. Kiranya damai sejahtera-Mu hadir memberikan kekuatan dan penghiburan kepada mereka. Cukupkanlah ya Tuhan keperluan-keperluan mereka pada saat mereka perlu berada di tempat perlindungan yang sementara. Kami berdoa memohon hikmat-Mu beserta dengan semua pihak yang terlibat agar bantuan dapat terus disalurkan kepada mangsa-mangsa banjir ini ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus. Amin.
menghadapi kehidupan ini. Jalan mana yang harus ku pilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau Tuhan tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Ketika ku hadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus ku pilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau Tuhan tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Terima kasih Yesus, terima kasih Tuhan, untuk kasih setia-Mu. Terima kasih Tuhan,
untuk kasih setiamu di dalam kehidupan kami, untuk janji-janjimu ya Bapa yang tidak pernah meninggalkan kami. Terima kasih Tuhan. Segala kemuliaan hanya bagi Engkau. Hanya dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita bersama-sama memuliakan Tuhan kita. Jemaat yang dikasihi, marilah kita berdoa bersama-sama doa yang telah diajarkan oleh penyelamat kita. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, kerana Engkaulah yang empunya kerajaan, kuasa dan kemuliaan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Mari kita mengucapkan doa berkat bersama-sama. Kasih karunia Tuhan Yesus kita dan kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita sekalian selama-lamanya. Amin.